Betemu begulai baru kitai bala peninga ba dini agi enti ukai ba ruai channel Panggau Libau TV. Nyadi aku besampi ke kita nyegerai magang au selalu suah ninga aku kuchah-kuchah bejaku ba telipun ba speaker sambil kita ngereja pengawa utai ba dapur tauka kereja nya tadi ati diri. Terima kasih nanda ke sukung kita enda nemu putus-putus enda badu-badu ba ruai channel Panggau Libau TV. Nyadi, sekali tu, cherita ti amai udah kala nyadi ba siku indu. Iya enggai ditemu nama, ku iya ngena nama kangau aja ku iya ga. Nyadi nama kangau itu tadi nama sida sebakih nya Rinya. Rinya tu ku iya nusi. Iya kena kachau utai, iya kena rasuk antu lebuh maya iya baru badu beranak anak iya ke tuai anak indu iya. Au maya nya bedau gentu laun bendar ku iya nusi malam baru pukul sepuluh setengah pia meh seduai laki iya Jimbun. Nyadi anak seduai indu nya tadi baru sebulan pia udah ada. Nya baru amai baru sebulan. Kira ke agi dalam pantang pia meh rinya tu tadi. Nyadi malam nya laki rinya ke benama Jimbun tu tadi tumu iya tinduk wai. Laban bai lelak gawa meh nya tadi. Rinya maya nya baru ngerebah kediri gali ga ngimbai anak ke baru udah ditusu ke iya tadi ba tubuh. Sida menyanak tinduk bepangking. Bisi kidi setengah jam pia rinya tu ke udah ngali kediri. Laban ke bedau ka tinduk endar mata laban siang hari tadi udah bendar tinduk. Dia tena mukai-mukai. Pintu almari gari ba mua rinya ke tinduk nya tadi. Tak alu begadai gadai gadai bemunyi ba mua iya dia baka ke dikebak ke orang. Tak telenga begadai gadai. Rinya laban ke bedau tinduk. Meda bendar iya pintu nya baka ke dikebak ke orang buka orang. Tang orang ke muka nya tadi nadai dipeda. Tang pintu nya tak telenga kediri. Nyata endar dipeda Rinya taja pan iya benung gali. Mai utai nya ulih dipeda maya nya laban ke ba dalam pangking sida semenyanak nya tadi bisi lampu malam. Nya nya ulih dipeda. Nya meh ko jerita udah ke rinya tu sigi ta bedau tinduk. Tambah mega sigi ta buyan penapat takut penapat ko rinya. Diperati ke rinya amai amai nadai ga orang muka pintu amari gari sida iya nya. Laki iya tinduk ba belakang iya laban kerinya tu tadi ke tinduk singit nunga anak iya kin. Nyadi laki iya ba belakang iya nya tunga pintu penama. Rinya ke nunga amari gari sida nya tadi peda enda lama udah nya pintu amari gari nya pan lalu tukang ambis. Udah nya. Alu lama utai nya dia sunyi nadai engkeretik didinga. Dia ari nya iya tak lalu bisi nyium utai tak bau rengut bau bungai pia. Nyau mali ali dalam bilik iya bau bungai bau rengut nya tadi. Ka ari nya tu bekalih ngerak laki iya tang maya nya. Iya tak ngasai ke tubuh iya tak nyau tengkering. Enda ulih engkebut. Ka mulut iya ngangau ke laki iya tak tekanchin asai mulut iya rang iya enda ulih bejaku. Tubuh iya nyau asai ke tengkering semina mata tudah tuai nyu peli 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 aja merening utai ngagai tunga pintu amari ke udah tetukang besai nya tadi. Rinya merati ke utai ba dalam amari gari nya seduai tebuka nya tadi enti iya pansut nadai ga utai dia pansut. Enti iya pansut engka tak antu ku iya nadai ga meda orang pansut ari dalam amari nya. Tang isi iya nyu majak chelap sechelap bulu pegu bulu jari bulu kaki ngerenyat ngerenjang magang-magang. Meda nadai utai dipeda iya ba amari nya pansut ngayan kediri. Enda ga rinya tu ibuh awak ke aja dani pegila baru nikup ke nya ku anak ti iya. Dia iya lalu ka nguji ninduk kediri sekali benung rinya tu meda anak iya ke gali ba mua iya nya dia tadi. Tang tekenyit tegepang penapat iya ko jerita wai. Nemu kita nama kebuah iya tekenyit meda anak iya ke gali garing-garing ba mua nya dia tadi tau kai anak rinya agi. Tang meh nyau tak anak antu. Chelum baka papung kayu ke udah retung. Mesai lumpung kayu, mesai betis kitai mesai tuai tu meh. Tang iya mensia. Tang ukai anak rinya, nyu orang bukai anak mit gali ba mua inya dia dipeda rinya nya tadi. Ka ngerak laki iya enda ulih. Mata rinya melut merening mua anak mit ke nyu baka kayu retung ba mua iya ke gali dia malam nya. Sekali enda nemu meh ko iya baka ni rinya tu tadi tetau tau ulih ngeleda ari iya ke tengkering nya. Nyepi diri ulih ngeleda. Dia rinya pan alu angkat alu meraka laki ke benung gali ba belakang inya tadi alu nukang ke pintu alu pansut ari pangking nya sereta enggau panjung-panjung madah ke bisi antu ba dalam bilik pangking seduai laki dia. Nya meh ko jerita wai apai enggau indai rinya tu ke tinduk tengah malam nya nyau tebamba. Ninga rinya ke nyerauh bebilik besai dia baka kena rasuk antu. Laki rinya ke benama Jimbun kuda angkat ninga nyawa bini nyerarat madah ke bisi antu. Apu nama ulah dih baka nya bah nama tepeda dih. Pia ku Jimbun nanya bini iya wai. Sambil megai jari bini iya. Indai enggau apai iya pan sama mega nanya utai ke sebaka. Mua ari nya nyu puchat. Iya nyu nyabak duduk ba bilik besai dia sambil jari iya nunjuk ngagai bilik pangking kin sambil madah ke bisi antu enggau sabak-sabak maya iya ke duduk nya tadi. Meda pia, nyau baru ga Jimbun tu teringat ke anak seduai iya ke tinggal dalam bilik pangking din. Alu nyau ga Jimbun tu berumban-rumban angkat baru tama ke dalam pangking din. Iya pa alu ngambi merap anak seduai iya mai pansut ke bilik besai ke iya. Lebuh ari nya meda anak ke diberap laki pansut ari dalam bilik nya tadi, dia ari nya lalu nyerauh takut meda anak nya ngasuh laki iya mai jauh-jauh anak nya. Ukai, ukai nya anak aku, anak antu nya, anang mai iya semak ngagai aku kitu. Pia ko Rinya wai bejaku sambil enggau sabak-sabak sambil iya nutup mua iya ngena jari iya laban enggai meda anak nya. Alit ati Jimbun enggau apai enggau indai Rinya tu tadi. Meda Rinya madah ke nya ukai anak iya tang anak antu. Tang apai enggau indai enggau Jimbun meda anak nya tak anak mensia. Nyi. Benung tinduk jenak sambil deberap jimbun ukai nya anak antu tang meh rinya tu aja ke meda nya baka anak antu tengkering nyadi kayu ke udah retung dipeda rinya. Nyadi rinya tu tadi majak iya surut sesurut laban enggai diberi anak iya empu laban peda mata iya nya anak antu. Tang peda mata sida tiga ke bukai dia anak mensia ga. Nya ga masalah iya diatu. Nama deh semalam malam nya Rinya enggai diberi anak iya empu kekadang nya tadi anak iya nyabak ka nusu ba tubuh iya empu Rinya enggai nusu ka anak iya. Bai laki iya tama ke bilik pangking tinduk au laban meda hari nya udah jauh malam nya pukul dua pagi. Tang Rinya mati mati idup sigi enggai madah ka ba pangking din bisi antu. Madah ke ba dalam amari gari sida iya bisi antu, ku iya. Nyau buntau meh sida iya sebilik semalam malam nya laban rinya. Rinya tu nakal bendar ga mata iya ngagai ti tinduk. Eh alai deh tinduk igat. Nya beri kindai nuan ke anak nya pegila nuan nyau gawa ga nuan ngagai ke nuan buntau. Pia ku apai entua Jimbun. Enggai nyadi aku tu gawa pagila apai. Pama iya tu nyemajak beketu bedau gerai. Kira ke minta cuti dulu aku tu pagila ngadu ke iya tu. Pia ku Jimbun sambil nyua ke anak iya ngagi indai entuai ke duduk ba bangku sofa dia. Nai, baka ni ke tu apai? Aku tu enda nyamai ati meda indai indu tu baka tu. Tak baka kena rasuk utai. Nyau ngai meda anak diri empu kumbai iya antu dalam bilik din padah ke bisi antu. Abas aku kin nadai ga meda antu. Pia ku Jimbun nanya apai entua iya sambil nuduk kediri ngimbai apai entua iya ba bangku sofa dia. Emm enti ba penemu aku igat pia ku Pain Tuayang. Baru nyebut naka nya bedau sempat nampung jaku iya baru dia rinya pan lalu angkat bediri. Lalu nukang ke pintu bilik besai sida iya. Dia Jimbun tu tadi meda ulah bini baka nya iya lalu angkat enggau jampat. Nangkap jari bini iya. Iya nangi ke bini enta belawa ke tanah kin ku ati iya. Dia rinya madah iya bisi ninga ninga nyawa niang aki iya ngangau ke nama iya ba tengah laman din. Sekali lebuh rinya udah muka pintu nya tadi nukang ke pintu nya besai dia iya lalu nunjuk ke ba tengah laman nya dia bisi niang aki benung duduk nginsap nginsap daun ruko sambil ngepai ngepai ke jari iya ngagai rinya ngasuh rinya tu nurun ke tanah ke iya. Pia ku rinya bejaku sambil nunjuk ngagai tengah laman ke iya. Aaa nyau majak nyadi ga ulah rinya tu ku jerita wai nyau kuda sereta ka nurun ke tanah kin nitih ke niang aki iya ke udah mati suba. Nyadi rinya tu ampit iya meda niang aki iya ke mati suba nya. Nya iya ingat nemu tudah jimbun. Tak enggau naka ulih iya ngetan ke bini iya. Au tikup kapai iya pintu laban enggai kerinya tu nurun ke tanah tengah laman kin. Nyau ngasuh rinya tu nyu nyabak kasak laban ka nurun ke tengah laman kin. Nyadi maya nya ko rinya tu nusi iya enda ulih ngasai ka agi. Separuh iya sedar, sekali ke nya ba dunya nyata tu tauka ba dunya entu. Laban maya nya ku iya nusi, iya nyau belubah-lubah nyau ulih meda antu. Ba dalam bilik dia, ba atas siling nyin, ni ke nyenguk ari mua penjan bisi ke nya mit, bisi ke nya besai jai gamal. Bisi ke nya setengah tubuh, bisi ke nadai kaki, nadai mata, nadai pala, dia mega mega magang dipeda rinya maya nya ngemba iya. Nyu takut iya njelak ke mata sama ku jaku laban njelak mata sigi meda antu. Maya nya rinya ulih meda laki iya Jimbun, iya ngelala ngelala laki Jimbun, ngelala apai iya, ngelala indai iya tang meh. Iya enda ulih bejaku nya ga penyelai iya siti. Semina mata iya aja peli-peli udah nya mulut iya ko kuchau baka kitai ke benung macha laka puchau. Kekimut kekimut tudah mulut tudah tuai. Au. Tang nadai ga didinga leka utai sebut. Maya nya, rinya nya ulih ngasaika tubuh iya tak derasuk utai. Iya ngasaika orang tama ke tubuh iya. Sereta tubuh nya baka ke bisi orang tama lalu ngatur tubuh iya empu dia rinya pan tak lalu melut leka mata iya. Udah nya iya enda ingat ke utai agi. Nama utai nyadi pan iya enda nemu. Munyi ku jaku Melayu deh wai. Tubuh rinya tu maya nya iya dikawal oleh sesuatu tauka iya dikawal oleh utai ke ngerasuk tubuh iya empu. Makin lama makin ngantuk, makin lama makin rebah berat asai tubuh rinya. Dia rinya enda berasai lalu rebah luput tengah bilik dia. Sekali iya tedani dia ari nya tang meda ari dah tawas ah neh. Dia ari nya meda laki iya apai iya enggau indai iya duduk dunga dunga ba bilik besai dia. Sekali ari nya meda jam pukul 12 tengah hari. Tang maya nya ari nya nyau ngasai ke utai baka selama enda agi asai kena rasuk ku iya. Pulai baka ngelama tu meh nya ulih bejaku anak iya dipeda iya nyukai anak antu agi nyau anak mensia baka kitai tu ukai kayu agi. Tang tubuh iya tak pedis sereta penat. Tak asai ke baru pulai ngema utai berat sema ku jaku. Tang siti mai rinya tu bedau entu nyamai ati. Taja pan iya nya udah nadai agi ngasai ke kena rasuk baka demalam. Tang meh mata iya agi ulih meda antu. Nya nya ga masalah iya diatu. uhh Nemu kita ke aku bala peninga mata tetengah kening kitai tu mata batin deh tauka mata uhh kenam six sense tauka panchai nyera kenam. Tebuka meh nya tadi. Nya meh iya tati meda bala antu nya bekesegau dalam bilik nya dia ku iya mina iya enggai ngelara. Pengudah ke tembu mandi, tembu makai dia indai iya lalu nyua anak ngagai rinya laban hari pagi tadi anak iya nyabak ka nusu ba indai iya. Tang, lebuh maya rinya tu nyambut anak ke diberi indai iya ngagai iya, dia iya tang ngasaika lain. Taja pan anak iya udah diberap iya, tang iya enggai nusuka anak iya nya neh. Laban nama kebuah, dalam ati rinya majak madahka nya ukai anak iya. Taja pa nya udah bebali nyadi anak mensia, ukai kayu agi baka ke dipeda iya demalam. Emm taja pia dia ari nya nguji ga numpil ke mulut aaa keti anak iya ngagi ke diberap nya tadi ngagi mulut tusu iya tang meh anak iya tanggai nusu ba iya nya ga sebengkah iya. Anak iya nya pan baka keti ku iya pemaya nyabak udah nya tinduk. Ambis iya tembu iya nyabak iya tinduk. Tembu nyabak tinduk enda nusu. Beri tusu indai iya enggai, beri tusu indai iya enggai ku iya. Hari siti baka nya ga tumu pagi rinya tu dani laban ninga nyawa anak iya ke nyabak. Diberi iya nusu tubuh enggai ga anak iya. Ambis nyabak tinduk baru. Nyadi pagi nya rinya ngagai indai iya sambil nyua ke anak nya ngagai indai iya kia. Nyah indai tu ukai anak aku tu nadai anak aku nyau bebut baka tu. Anak aku tu kuat nusu ba tubuh aku. Tu tengai nusu tubuh nyau bebut tubuh itu. Pia ku Rina bejaku enggau indai iya sambil nyua ke anak iya tadi. Tudah indai Rina ninga iya munyi nya. Enggai nyaut enggai memunyi laban takut ke Rina nyu gila baru legi lalu ngemedis ke anak iya empu. Pia ku runding indai Rina. Indai Rina nadai nyium bau tubuh anak nya bobot tang Rina nyium tubuh anak tak bobot. Baru udah deh mandi ke indai iya ke nya tadi. Bobot ga ku iya. Meda pia. Alu digaga ke indai rinya tu tusu butul tudah tuai. Nya meh ke tusu iya. Nya mai disebut tuai rinya maya nya tang ai buh kai kiruh ke anak iya. Au. Iya enggai mega nusu ke anak iya lalu iya tetap keras madah ngagi indai iya nya ukai anak iya. Tudah indai rinya nya meh ke ngintu anak tudah tuai makai bira kemi nusu semua mandi. Peda enda lama ari pelemai. Lemai nya datai laki rinya tu tadi ke benama Jimbun enggau apai rinya empu. Enda nemu meh datai ari ni nadai ga madah kini pejalai seduai iya. Sehari nya tak nadai seduai iya derumah. Nyadi ari nya tu nah sigi ngumbai laki iya gawa. Tinggal sida tiga aja pagi nya ba rumah. Dia lebuh laki enggau apai iya tama ke bilik dia rinya tak ngasai ke tikai alai iya duduk nya tadi. Tak angat penapat. Nyuga gesah rinya tu laban utai nya dia tetumbuh tengenyit angat dasai kia. Sekali rinya meda tak bisi siku apai tuai orang datai entudi laki enggau apai iya tama ke bilik kia. Nemu nya laki iya jimbun enggau apai iya ke nadai sehari-hari nya tadi nemu nya ngambi manang dikena ngubat. Ngabas ngerai ke tudah rinya tu tadi. Semua utai ke nyadi ba rinya sigi udah ditusi ke seduai memagang lebuh maya sida ke dalam rantau jalai. Nyau nemu da ake manang tu tadi nama utai ke ngachau rinya sereta meda manang nya tama ke bilik ke iya dia rinya tau meda siku. Antu gerasi sai amai amai. Mata antu gerasi tu mirah chechinang baka api ke benung mahu bediri ba belakang manang nya. Dia rinya lalu madah ke indai iya ngasuh indai iya muru manang nya pulai anang ngasuh manang nya tama ke bilik iya. Sambil rinya laban rinya enggai betemu enggau manang nya iya perlu angkat. Utama ke bilik pangking kin. Tang maya nya ko Rinya nusi, tubuh Rinya tu nyu asai ke dirasuk utai baru. Asai ke bisi orang au ngarah tubuh iya. Lebuh maya manang nya tama ke pangking ke iya, dia Rinya iya sigi udah duduk. Duduk beketu duai baka kitai ke meda sami Buddha teba tepikung ira duduk entap. Kaki ke betinggang nya nya iya duduk tubuh iya au jurus sambil mata iya pejam tang gaya iya baka ke benung nginsap taja pan nadai insap ba jari iya tang baka ke nginsap nya pun utai nginsap ba mulut engkah baru jari ba pala patung iya baka nya meh sambil mata iya pejam dia manang tadi pan lalu duduk ba mua rinja. Rinja maya nya iya madah iya maya nya endang sigi nadai ngasai ke utai nama nama agi. Iya enda nemu iya duduk gali bediri enda nemu agi. Nama kebuah nuan tama ke tubuh iya kitu aki? Pia ku manang nya nanya Rinja. Emm. Aku milih iya laban iya manah nelap sereta manah ati. Iya enda jampat ringat. Tubuh iya tu chelap. Pia ku Rinda, nemu dek kita wai ukai Rinda ke bejaku nya tang antu ke ngerasuk ke tubuh iya nya. Nama enda tau dipindah ngagai orang bukai kini nya ti? Ku Manang nanya baru. Orang bukai enda ulih ngibun utai tu enti enda tubuh tu. Nya kebuah ku mesti milih iya. Pia ku Rinjang. Nama enggai enda maya tu daki. Kasih tudah uchu nya tebaru udah tembu beranak sebulan tu alu bedau gerai bendar anak ga agi nusu ba iya. Ko Manang. Maya tu meh betul aku tama ke tubuh iya. Laban maya tu tubuh iya lemi, semengat iya pen lemi nya alai aku nyamai tama ke tubuh iya. Pia ko Rinjang. Ukai pia ake. Aku tu kasih meda uchu nya. Tudah ga baru udah beranak. Anak ga agi mekang-mekang. Kasih ke iya nyunda nakal meh nya. Kasih meda tubuh iya. Pia ko Manang. Enda aku lama udah tu pansut maku. Aku tama ke tubuh tu semina deka ninggalka pesaka tuai aku ba tubuh iya tu aja. Awak ke iya ngibun nya. Pia ko Rinja. Meda pia, manang ke duduk ba mua Rinja dia tadi pan alu enda agi nanya Rinja. Laban iya meda Rinja nyung ngeliat ngeliat baka ke pedis pia. Umbas iya pengelama iya ke baka nya tadi dia ari nya pan lalu tebatuk-batuk. Au batuk ngemalam-malam malat nya. Manang sigi nemu antu ke ngerasuk tubuh rinja nya udah pansut ti iya batuk baka nya. Pengudah rinja ke ngeleda ari luput nya tadi dia rinja tang ngasaika tubuh iya pedis. Sereta penat penat penapat. Maya nya Rinja meda laki iya indai iya enggau apai iya duduk bilik besai dia. Tang manang nya nadai agi bedia deh pulai. Pansut Rinja ari pangking dia Rinja nyau ngasai ke nadai utai nama-nama agi ngemedis ke tubuh iya. Mata iya nyu enda ulih meda antu agi beberapa hari ke udah baka nya deh baka beberapa hari ke udah. Dia ari nya lalu sedar dia iya lalu ngambi merap anak iya nyium kuyu kening anak iya. Maya nya iya nyu meda anak iya nya baru amai amai anak iya. Nyau bau rengut laban udah beri indai iya mandi dulu maya ke rinja tu agi luput. Maya nya, anak iya nyu nyabak minta tusu. Au nama agi deh lalu tusu ke rinda manak nya tadi pangking dia. Nyau baka orang lapar. Alit ati rinda nama anak tu nyu lapar amai nyu nadai ngetu lama iya nusu ku jerita wai nusu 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 kitai nemu anak mit. Nadai ngetu lama nusu tapi enggau rinda tu tadi tak lama. Hari siti. Lebuh ke sida ke duduk ba bilik besai dia malam meh nya lebuh temu makai malam. Nya baru apai Rinja tu tadi nusi ke iya nama utai ti udah nyadi ba iya dua tiga hari tu ke udah. Nemu dindu anak ditu ke amai amai ke sigi anak ke diberap ditu. Dilalai ke niang aki di dalam amari gari seduai di dalam pangking din. Dibungkus iya ngena upih pinang ka dibai iya pulai ke menua iya kin. Maya di ke ngumbai anak di ke bau but sehari nya, nya sigi amai. Laban bepun ari utai ti nyadi malam nya, dia anak di sigi udah ditukar niang aki di, ganti niang aki di. Anak deka meamai tu dilalaika dulu lalu diganti iya enggau lumpung kayu. Maya deka luput sehari nya dalam pangking, lebuh kaki Manang berandau enggau niang aki ke ngerasuk tubuh di nya. Dia Manang nya pan lalu nyeru nama anak seduai. Tiga kali iya nyeru nama anak seduai. Nya baru didinga munyi nyawa anak seduai nyabak dalam amari dia. Kitai enda bulih meda, semina manang aja ke ulih meda utai baka nya. Dua hari anak seduai di dalam amari dia lalai kaki manang nya. Dua hari nya meh tudah tuai enda nusu. Sekali pansut aki manang tu tadi mai anak nya pansut. Dia deh kami tiga indai di enggau igat tak tekenyit. Meda anak ke dinyut indai di ari uhh manang nya ke datai ukai ne anak ditinduk ba dalam nyut maya manang ke datai deh. Tang meda nya ukai anak Iban mensia agi. Tang mih nyau bebali nyadi anak patung kayu tuchi sekali baka anak patung uhh kedingkah orang ke ba Langkau Ampun au ba menua rumah lama panjai kitai suba. Kala deh meda Langkau Teng Ampun nya ukai ne bisi uhh kayu diukir nyadi mensia baka nya iya. Ti da agi ingat. Malam keterubah dik kena rasuk nya, dia dik bisi meda niang aki dik benung duduk nginsap ba tengah laman dia. Malam nya meh iya datai ngerasuk tubuh dik endu lalu ngelalai ka anak dik nya. Ko Manang beketu nama kebuah iya ngerasuk tubuh dik. Iya ninggal ke utai ba tubuh dik endu. Udah nya baru iya pansut ari tubuh dik. Tang aki ditu tadi nya aki ditu kelalu ga ko iya laban iya ka laban iya rindu ka anak di nya luka da bai iya sekali nasib ga manang nya ulih ngambi anak nya pulai. Utai ke ditinggal ke niang aki nuan dalam tubuh nuan nya ku manang enda jai endo enda nganu enda ngemedis manah. Anak dila deka nyamai pengidup iya dudi hari ila. Laban pemanah utai ke ditanam endang aki nuan ba tubuh nuan nya deka ngerampit ngagai anak nuan ila. Pia ko manang nya nusi. uhh Bala peninga beketu iya ami kita nemu ti kita kala ninga Melayu nyebut ketu saka keturunan uhh iya sigi bisi iya. Turun ari aki, ari ini, ari apai, ari anak, ngagi uchu ngagi ichit utai diturun turun utai ke jaga nyaga tubuh deh saka pesaka baka nya meh macam utai nya dia tadi. Ko rinya nusi pengudah utai nya nyadi tu nyu dua taun udah keru semengat ko iya. Nadai utai nama-nama nadai utai ngawa agi laban bilik sida iya mega dipagar manang. Tiap kali maya taun baru enggau gawai sida sigi miring, miring ke bilik, miring ke tubuh. Nyadi amari ke endur ning aki ngelalai ke anak iya tadi ke dipeda rinya ke tebuka kediri nya. Amari nya udah di buai seduai iya udah dibuai seduai iya tang taja pa nya dibuai datai ba tong sampah din tadi bisi orang ngambi pia ku rinya laban ko iya meda iya iya nusi beketu anjung dua agi tong sampah bisi orang ba dia ba tong sampah orang ke ngiga ngiga sampah nya beri ngagai siku nya. Nya meh ke debai siku nya pulai laban rumah iya semak ku iya. Udah nya tadi seduai meli amari baru au nyu nadai takut agi maya dalam bilik nya utai nyu nadai ngachau ngerau agi. Nya cherita ti amai udah nyadi ba rinya dua taun ke udah. Ku iya nusi iya mina ulih ngingat ka segenteran dua aja utai nya nyadi. Ke bukai nya. Di tusi ke apai iya, tusi ke indai iya enggau tusi laki iya. Nyu nemu iya nama utai nyadi ba iya laban ko iya lebuh maya tubuh kena rasuk iya enda nemu diri, iya enda ngelala diri, iya enda nemu nama utai ti nyadi ba iya. Nyu semadi luput iya deh nya ngeleda baru, baru iya nemu diri dani. Nya ke cherita nya tadi. Terima kasih madi kitai rinya au taja pan ukai nama amai nuan dah bekunsi ke cherita ti kala nyadi ba nuan. Sampi ke nuan enggau anak nuan gerai kita sebilik gerai nadai dikachau tai kena manah agi. Terima kasih bala peninga kita ke nyinu ninga ku nusi kuchah-kuchah ba telefon ba speaker sambil jari kita ke kachau ngereja pengawa au. Bisi keda tadi ninga ba kerita ba dalam lori terima kasih. Semampai nyukung channel Panggau Libau TV anang leju anang bansu nya aja ari aku Bujang Pegari tauka Tan Sri Toraja siga semat selalu tetap sukung channel Panggau Libau TV channel Panggau Libau TV nombor satu batu kita nya aja siga semat selalu terima kasih semua bye bye.